Mga kabugtoan, an kita nagkatitiro, ha ngaran han Amay, han Anak, han Dios Espiritu Santo. An grasya ug kalinaw han aton Amay nga Dios, han aton Ginoo Jesu-Cristo, maada ha iyo ngatanan. Maada man ha iyo. Dida hini nga primero nga Biyernes han bulan han Disyembre, syahan nga semana han panahon han Adbyento, an aton pagpamulat han pag-abot han pagkatawo han aton Ginoo Jesu-Cristo, aton yana ihalad an aton mga pagpasalamat ngadto sa Dios han ngatanan nga mga grasya nga aton nakarawat, labi na an grasya han kinabuhi han kada usa. Iglakip liwat naton dida hini nga Santos nga Misa an aton pag-ampo han aton mga kabugtoan nga nagsasaurog han ira mga birthdays hini nga bulan. Labi na ni kamo nga mga empleyado, nagtatrabaho dinhi hini nga buhatan. Aton liwat iglakip dida hini nga aton Santos nga Misa an aton tagsa-tagsa nga mga intensyones, mga pag-ampo, mga pangamuyo. Inupdan an aton padayon nga pag-ampo para han kada tagsa ha aton, labi na hadton nanginahanglan han aton mga pag-ampo, labi na hadton mga magsakit, ug han ngatanan nga mga nagkamatay na. Samtang nag-aandam kita hin pagsaurog han misteryo han gugma ni Cristo, igtugang ta anay an aton mga sala ngan pangaro kita sa Dios hin pasaylo ngan hin kabakod ha kasingkasing. Sa rabat kita ngatanan, nagtutugan ako ha Makagarahum nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, ha pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igaampo ako niyo han aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan unta kita han Makagarahum nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Mag-ampo kita. Ginoo, ipakita an imo gahom ngan pakadi ha amon, ha karat-an dara han amon mga kasal-anan, gawsa, panalipdi ug talwasa kami. Pinaagi han amon Ginoong Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug an Espiritu Santo, buhi ug nagahadi, Dios sadayon nga mga katuigan. Amen. Alayon kita pagkalingkod. Pagbasa tikang han basahan ni Isaias nga manaragna. Amo ini an siring han Ginoo, "Diri maiha mahihimo nga uma nga tuna an Kagurangan, ngan mabalik ngadto hin Kagurangan an gin-uma nga tuna. Kon umabot na ito nga adlaw, makakabati an bungol. Kon basahon in basahan hin dako nga tingog, ngan mapukrat ngan makakakita an buta nga nag-ukoy ha kasisidman. Makakaangkon na liwat an pobre nga mapahinumsanon nga mga tawo han kalipayan nga ihahatag han Ginoo, nga baraan nga Dios han Israel. Amo na ini an katapusan hadton nagtatalupigos han iba nga mga tawo nga nagyuyubit han Dios. Pagpupuohon an tagsa nga makasasala. Pagpupuohon han Dios adton mga nagraugdaog han iba nga mga tawo. Adton mga nagpupugong nga diri pagkastiguhon an mga magtinalapasnon, ngan adton mga nagbibinuwa. Basi an tangkod nga mga tawo diri katagan han katadongan." Sanglit nasiring an Ginoo nga Dios han Israel, nga nagtaluwas kan Abraham tikang han kakurian, "Mga tawo ko, diri na gud kamo pagpakaaluha, ngan diri na gud manluluspad hin kaawod an iyo mga bayhon. Kon hikit-an niyo an mga anak nga akon ihahatag ha iyo, niyan magmamatuod kamo nga ako an baraan nga Dios han Israel. Pagpapasindugan ako niyo ngan magsisimba kamo ha akon. Mahibabaro hin pagkasabot an lurong nga mga tawo, ngan adton mga dayuday la nagnginginuruto, malilipay ngan pagtutdoan hira." An pulong han Ginoo. Salmo Responsorio. An Ginoo an akon kapawa ug akon katalwasan. An Dios, an Dios an akon kapawa ug katalwasan, sanglit waray sadang ko makahadlokan. Sinasalipdan ako ha katarangnan, hin kakulba diri ako hisasakban. Akon katalwasan. Usa nga butang an akon pinangangaro, usa gud la an akon hinahangyo, nga mag-ukoy ako ha balay han Ginoo ngatanan nga adlaw, samtang buhi pa ako, basi mamalandong ako han iya kaupayan, ngan mangaro han iya kasalagdonan. An Ginoo an akon kapawa ug akon katalwasan. Maaram ako nga hikikit-an ko pa an pagkamaupay han Ginoo, yana, pagtapod ug paglaom han Ginoo, ayaw pagturaw lugod ha iya tuo. An Ginoo an akon kapawa ug akon katalwasan. Alayon pagkatugtog. An Ginoo maada ha iyo. Pagbasa kinuha dida han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Biyahon ka. Binaya hi Jesus hadto nga dapit ngan han naglalakat hiya, ginsunod hiya hin duha nga lalaki nga buta. Ginuliat hira, "Kaluoyi, intawon kami, anak ni David." Han pagsulod na ni Jesus han balay, dinaop ha iya an duha nga buta, ngan nagpakiana hiya ha ira. Natuo ba kamo nga mahihimo ko ini? Binaton hira, Oo, Ginoo. Niyan kinamkam ni Jesus an ira mga mata ngan nagsiring, Mahimo unta sumala gud han iyo pagtuo. Ngan nakakita na hira. Gintugon hira ni Jesus, Ayaw gud kamo pagsumat hini bisan kan kanay. Kundi linakat hira ngan ginsumat lugod nira ha ngatanan nga dapit didto hadto nga tuna an ginbuhat ha ira ni Jesus. Mga kabugtoan, an maupay nga sumat han aton dayon nga katalwasan. Pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Maupay pamation nga nagtikang kita sa hiton aton mga buruhaton, nagtikang kita ha pag-ampo han Ginoo, pagpasalamat ha iya. Amen? Amen. Nalilipay kami han parokya, bisan kumbaga damo iton amon schedule ha panahon han First Friday. Kay danay naabot ini amon mga misahan 25. Apin an mga establishments, sugad man ha iyo, mga opisina, no? Bisan kon damo, nalilipay kami kay at least diri pa nawawara iton aton pagtuo, an aton pagsarig, an aton pagtapod dida sa Dios, an aton kinabuhi, sugad man an aton ikabubuhi. Amen. Maaram kita nga waray iba nga masuporta ha aton hin pagbulig pan-espiritual, kun diri an aton mga pag-ampo ngadto sa Dios, ngan an Dios mismo nga mabulig ha aton. Tikang naton nga waray pulos iton aton pagpaningkamot han aton kalugaringon kun waray Dios. An kapas han tawo, limitado la. An aton kapas, limitado. Sometimes, ginbabrag ini naton an aton kalugaringon, aton ginhambal an aton mga kalugaringon. Kaya ko ito. Kay may-ada ako kapas nga buhaton ini. Pero diri nimo hawak an ngatanan. An Ginoo pa gihapon an dapat nga nagigiya hiton aton kinabuhi. Although, kaupay gad nga, kumbaga, pamation nga may-ada naton na hini nga mga paningkamot. Kay after all, importante an aton kooperasyon, importante an aton partisipasyon dida han pagkarawat naton mga grasya sa Dios. Diri kay gahatag la an Ginoo ha aton, then spoon feed, karawaton naton, that's it. May-ada naton angay buhaton para liwat nga magin malinampuson iton aton kalugaringon. Amo ini an mensahe han aton santos nga ebanghelyo yana. Ha dida nga an duha nga mga butang nagsinunod-sunod kan Cristo. Ambot ini la butang nagsinunod-sunod. Ambot may nagtugway ha ira. Bisan an pakain ni Cristo, ginsinunod-sunod. An pagsulod niya didto han balay, sinulod liwat ini nga duha nga butang. Ano an ira ginpangamuyo sa Ginoo? An Ginoo, nasiring hira, "Kaluoyi intawon kami, anak ni David." Ano an baton ni Cristo? Nasiring hi Cristo, "Natuo ba kamo nga mahihimo ko ini?" Sige, pakianhan pa hira. Dios hiya, makagarahom hiya. Kaya na niya iton himuon, bisan pa diri kita mangaro ha iya, diri ba? Pero napakiana an Ginoo ha ira kon mahihimo ba niya ini para ha ira. Kay para sa Dios, maaram hiya kon hin-o hiya. Kaya niya an ngatanan. Pati an mga imposible, mahihimo an Ginoo. Pero an pakiana, natuod ba kita nga kaya ini han Ginoo buhaton dida ha kada tagsa aton? Ano an ira baton? Oo, Ginoo. Mga kabugtoan kadi kan Jesucristo, kon baga, siguro nagbabasa la kamo han mga barasahon ha kada adlaw naton mga pagbasa dihan misa. Ini nga mga previous nga mga adlaw, an mensahe ha aton han mga ebanghelyo, nagsusumat ha aton mahiunong han mga magsakit, mahiunong han mga piay, mahiunong han mga buta, mahiunong han mga bungol, mahiunong han mga ginpadsaniban, nga nadangop ngadto kan Cristo para hira buligan ngan upayon. Common ini ha aton. Naharani kita sa Dios kay may-ada naton panginahanglan. An pakiana, what if maipapakita ba naton an aton pagtuo bisan ha takna o ha panahon nga waray naton panginahanglan? Amo ito an dako nga pakiana. Makikita naton an aton pagtuo kon tubtob kita diin. Kay natuo la kita sa Dios, tungod kay may-ada naton panginahanglan ha iya. Kay kahurogan, kon san-o an damo nimo problema, amo iton dida kakusog han imo pag-ampo. Amo iton dida kakusog han imo pangaraba, pangamuyo ngadto sa Dios. Naabot pa ngani an takna, kay kinahanglanon gud nimo nga pamatian ka han imo nga pag-ampo, ginkakadakada nimo an Dios. Kinahanglan batunon gud ako dayon han akon pag-ampo. Kay diri ngani nimo pamaton ha akon nga Ginoo, mabalhin ako didto ha ebanghelyo. Di ba? Kay didi nabaton lugod an Ginoo. Didi, nabag-o lugod an akon kalugaringon. Binalhin la ako ngadto ha iba nga sekta, ha iba nga relihiyon. Diri na ako nainom. Diri na ako nanglalalaki. Diri na ako nangbababayi. Wow, sana all. Di ba? Nabag-o an iya kalugaringon, tungod kay binalhin la hiya. Anay daw. Patanandugi daw an akon kalugaringon. Hin-o ba nakapabag-o ha imo? An imo relihiyon o an imo kalugaringon? An imo kalugaringon. Kay amo ini an aton baton. Dida pirmi han panawagan sa Dios, may-ada kita pirmi participation. Nahatag an Ginoo ha aton hin damo nga mga grasya. Depende han aton pagtuo, depende han aton pagkarawat hiton nga mga grasya. Natuod ba kamo nga ha kada adlaw, may-ada grasya an Ginoo nga ginhatag ha kada adlaw, ha kada oras, ha kada minuto para ha aton? Natuod kamo? Bangin kamo sumiring nga, oo, yana kay December. Damo grasya maabot. Ambot nanda, sir. Kon inabot na ba an 13 month pay, an mga ko, di ba? An mga Christmas leave, o, di ba? Damo iton mga grasya. Bangin na naton paghunahuna an grasya, sugad na ito nga mga material nga mga butang. Actually, kon mamalandong ngani kita, kada adlaw nga nagmamata ka pa, kada adlaw nga nabuhat ka pa, grasya iton sa Dios. Amen? Amen. Diri marasahon an kinabuhi. Diri nga tanan gintatagan ini nga kinabuhi. Pasalamat kita nga nagmata pa kita. Amen. Amen. Usa ito nga aton angay ipapasalamat han Dios, no? Diri la kay tungod nga may ginkarawat ako material nga butang, amo na ini an grasya sa Dios. Tungod kay waray ako problema yana, maupay an Ginoo ha akon, grasya ini sa Dios. Di ba? Kadamo an aton angay ipagpasalamat. Sa pagmata niyo han aga, pasalamat kamo dayon ha Ginoo. San-o kamo makaturog han gab-i, pag-ampo kamo ha Ginoo, pagpasalamat gud ha iya. Kay bisan pa pagpinangguro naton, bisan pa damo iton aton mga plano han aton kinabuhi nga nagsusubra, kon buwas di ka na magmata, waray na iton gamit. Bisan pa ano kadamo han imo gintirok tungod kay naningkamot ka ura-ura, nagin makakalugaringon ka na ngani, kay nadiri ka na pag-share kay diri na magdadamo kon ako na ini panhatag. Di ba? Nagin halot ka han imo igkasitawo. Nagdamo gad imo salapi, pero adi nadiskubrihan nimo may cancer ka. Ginasto la gad nimo didto. Kay waray man grasya sa Dios ginhatag ha imo. Kay nahingalimot ka. Kay an imo ginpininsar, an imo la kalugaringon nga panginahanglan. Importante an Dios dida han aton kinabuhi kada adlaw. Kay pwede man maupay iton aton panhunahuna, maupay an direksyon naton nga ginhunahunaan, pero diri itugot han Ginoo, tungod kay nahingalimot ka na ha iya, damo an pwede makakaulang hiton nga tanan. Sanglit, dako an akon pagpasalamat, ano, nga at least dinhi ha iyo, bag-o la an establishment, pero waray gud kamo hingalimot. Unahan nga tanan han Ginoo. Tagan naton hin makusog nga palakpakan. Actually, aton pagsabot na depende na didto han nagmamanage. Diri ba? Kumbaga, diri nga nira maghingyap hin sugad. Waray la didto. Kay diri nga tanan nga establishment nagpapamisa. No? Diri gad nga nasiring ako kay para may income an simbahan. At least, ano, nakikita dida mismo han aton paningkamot, han aton pagtuo. Sugad han ginpakita adto nga mga buta nga an nakaupay ha ira, tungod kay hingyap nira nga maupay hira, kay natuod hira nga hi Cristo la an makakabulig ha ira. Sa damo na siguro an ira binati kon ano-ano, didto gud hira sinunod kan Cristo. Imagine, buta, nagsinunod-sunod, makuri ito nimo. Kay diri ka makita, kay kanan mahulog didto ha ligid, ha kanal. Di ba? Pero, nakada an ira paningkamot. Kay ano man, kay natuod hira nga hi Cristo, amo la an makakabulig ha ira hini nga ira problema. Sangkay kita, ano man nagin premyo han ira paningkamot? Naupay hira, nakakita na hira balik. Kay an ira pagtuo, amo an nakaupay ha ira. Hi kita liwat, damo iton aton mga problema ha kinabuhi. Diri nawawara. Ayaw na la kamo pag-ampo ha Ginoo nga mawara gud ini ngatanan, kay actually diri gud mawawara. Kon karuyag naton magsunod dida han dalan tipakadto han Ginoo, mag-aagi kita hin mga pag-antos ngan mga kakurian. An aton pagiging Kristiyano, Katoliko, kasumpay hiton dida an aton mga pagsakripisyo ngan mga pag-antos ha kinabuhi. Diri man pwede nga adto ka na la ha iyo balay, tapos pag nanuhulang ka na la han imo sweldo. Kinahanglan magsakripisyo. So, para liwat magin maupay ini nga establishment, kinahanglan maniguro liwat kamo magkaurusa, masulod on time, magtrabaho hin angay nga pagtrabaho, diri magkinaturog, diri magchinat-chat, di ba, no? Amo ito an pag-encourage sa aton. Or else, paano ka matagan hin reward kon naghinupya ka liwat? Diri ka nagtatrabaho han imo angay trabaho. Sa challenge ini para ha aton ngatanan. An premyo, maabot na la iton para ha aton, para ha aton mga tawo nga natuod nga ini nga ira kahimtang makakabulig ha ira para ma-uplift nira an ira sitwasyon, an ira kinabuhi. Sugad man dida han aton pagtuo, damo iton aton mga paghinangnan sa Dios. Damo iton aton mga pag-ampo, mga pangaraba. Padayon na kita nga mag-ampo ngan pangaraba sa Dios. Ngan ayaw niyo bul-iwi an iyo pagtuo ha iya. Kay waray iba nga makakabulig ha aton kun diri an Dios gud. Ha kada adlaw damo ini nga mga problema, diri nawawara. Kay amo ini an mensahe ha aton han Ginoo. Nasiring hiya, "Kon karuyag niyo nga sumunod ha akon, pas-ana niyo an iyo kalugaringon nga mga krus. Ngan sunod ha akon." Amo iton nga may-ada kita puplonganon nga nasiring nga, "Waray nagsasantos kun diri nag-aantos." So, diri masantos an aton kalugaringon kun diri kita mag-agi hin pag-antos ngan pagsakripisyo. Kay ha kaluyo han aton mga kakurian, aada an kahimyang han kinabuhi. Ha kaluyo han aton paningkamot nga makagsunod dida han kaburut-on han Ginoo, aada an katalubasan nga bulan ha aton. Amen. Ipadayon naton an santos nga misa, ngan igsunod naton yana an paghalad. nga ini an aton halad, karawatan han Dios Amay nga Makagagahom. Karawaton ta han Ginoo ini nga mga halad, tikang ha iya mga kamot, ha pagdayeg, ha paghimaya han iya ngaran, ha aton kapulsan ug kaupayan han bug-os nga simbahan. Karawata, Ginoo, ini nga mga halad nga ha amon kamaduruton natirok nga imo mga hatag para han amon tun-anon nga kinabuhi, ngan himoa nga mga upa para han amon katalwasan nga dayon. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Binabayo na namon ngadto han Ginoo. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay ug sadang iya pasalamatan. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Tungod han iya pagpaubos dida han iya kahimo nga tawo, iya natuman an imo kaladnganan, ngan nahimo hiya nga amon aragian ngadto han amon katalwasan. Yana namumulat kami han iya mahimayaon nga pagbalik, puno hin paglaom nga hikakaplagan namon an iginsaad nga katalwasan. Sanglit upod han mga hugpo han kaanghelisan, pag-aawitan namon an imo himaya hin waray hunong nga pagsiring. Pabilin la pagkakatukdaw. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi santoson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya itubyan han kamatayon an iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay ngan nagpasalamat ha imo. Iya ginpinitpinit, ihinatag han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawta niyo, ngan kaon kamo ngatanan hini. Kay amo ini an akon lawas nga igahalad tungod ha iyo. Sugad man, kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis nga nagpasalamat liwat ha imo. Ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawta niyo, ngan inom kamo ngatanan hini. Kay amo ini an kalis han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Ikaw an nagtubos han kalibutan. Ha pagdumdom han iya kamatayon ngan pagkabanhaw, amon ginahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnon han katalwasan, ha pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo, an kami ngatanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya dida ha pagsihigugmaay, upod kan Leo an amon Santo Papa, kan Isabelo an amon Obispo, ug han ngatanan nga kimarawat han sakramento han orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinmahuway na, nga puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasunda hira, ug an ngatanan nga mga minatay nga nagkapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan. Basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon. Upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios, han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo han ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Makagarahum nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen. Dida kan Cristo pinangako kita, yana kay mga anak man kita han Dios, ayaw kita pag-alang hin pagsiring. Dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Tagan mo kami niyan han karan-on namon ha ini nga adlaw, pagwad-on mo an amon mga sala, sugad han pagwad namon han nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan masidiri kami pagdayon han mga pagdalagan, kundi bawia kami han mga karaan. Bawia kami, Ginoo, han tanan nga karat-an. Tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on, dayon-dayon mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami han ngatanan nga kasamukan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoong Jesu-Cristo, nga nagsiring ka man han imo mga apostol, an kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo. Ayaw usahay pagkitaa an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan. Ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo ngatanan. Ngan yana ipakita ta nga ini nga kamurayaw ni Jesu-Cristo, buhi ug naghahadi dinhi ha aton. Kamurayaw. Mga kabugtoan, ini hi Jesu-Cristo, an Kordero han Dios, nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan kita nga gintatawag hini nga santos nga sasaro. Ginoo, diri ako takos ha sumulod han akon pag-ay-anan, kundi pagluwas la it pulong, maupay an akon kalag. Lawas ug dugo ni Cristo, magdara ha aton han kinabuhi nga dayon. Amen. Kalayo pagkatugdaw, mag-ampo kita. Ginoo, nanginginubo kami nga imo ginbusog han espirituhanon nga pagkaon, nga ha pag-angkit namon hini nga misteryo, tudloan nimo kami hin makinadmananon nga pagkilala han mga butang nga tunan-on, ngan hin paghinangop han mga butang nga langitnon. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Announcement, alright. Akon gin-imbitahan an mga magbe-birthday hini nga bulan or nag-birthday na hini nga bulan, hin pagkadi ha prente para han special blessing. Kadi an mga ngatanan nga magbe-birthday hini nga bulan han December. Amo la ini hira tulo, waray na iba? Waray na pahabol? Okay. So, mag-ampo kita para ha ira, no? Aton igpandong an aton mga kamot hini nga aton mga kabugtoan nga nagsaurog o magsasalin-urog han ira mga kaadlawan hini nga bulan han Disyembre. An Ginoo mada ha iyo. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, nagpapasalamat kami ha imo han ngatanan nga mga grasya nga imo ginpaangbit ha kada usa ha amon, labi na an grasya han kinabuhi, labi na hini nga amon mga kabugtoan nga nagsaurog o magsasaurog han ira mga kaadlawan niyan nga bulan han Disyembre. Buligi hira nga maparikod pa an ira pagtuo ha imo ngan padayon nga magsunod dida han imo kaburuton ha ngatanan nga panahon. Bendisyoni hira ug an ira mga pamilya nga ira kaupod nga makaurusa ha paghigugma, makaurusa ha pagparubligay, labi na ha pagpalangbo han ira mga kinabuhi hini nga kalibutan. Pinangangaro namon ini pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Aton kantahon yana an himno ni San Bartolome. San Bartolome Apostol, igampo mo kami. An Ginoo maada ha iyo. Ngan bendisyonan kamo han Makagarahom nga Dios Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Human an aton santos nga misa, baluna niyo an kamurayaw ngan paghigugma ni Jesucristo. Salamat sa Dios. Maupay nga aga ngan damo nga salamat ha iyo. Nasinyas si Sir nga sugad-sugad ngadto, kasabot ko magpaparapol kamo. Ha? Magkakape ngay-an. Salamat. Maupay nga aga, salamat. Picture, sige, nato.